Del 1 al 10, ¿cuánto califica el sonido de este carro? A ver. Ok. Le doy un 9.5 de 10. Me siento como en la Fórmula 1 en Italia. Me gusta. ¿Sí? Sí, me encanta. ¿Y para ti qué carro crees que puede sonar mejor que este? Un Dodge Charger. Tuve la oportunidad de conducir uno en Estados Unidos. 10 de 10. Oh, vaya. Del 1 al 10, ¿cuánto califica el sonido de este carro? Well, in my opinion, I give it a 6 out of 10, I guess. O sea... Yeah. Well, Yes. I said 6 because it's a good sound, but it's not like perfect. Okay. Next question. Y o sea, ¿qué carro te gusta más a ti? ¿Cómo suena? Well, I really like the Ferrari 812. Bueno, creo que el que se escucha Ferrari. Yes, the 812. Vaya, tiene buenos gustos. I appreciate Very it. good. Thank you so much. Yeah. Bye, thanks.